Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen mu na online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2017 ning, June shata 23 ya shana du hkra na, lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Lama Mun Ja kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. MDC Dawdan Komiti Zuphpawng Shiga. 175 lang na, Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw, Dawdan Komiti Zuphpawng hpe, June shata 13 kaw na, 16 ya laman, MDC Ginjaw Rungwang kaw galaw lai wa sai rai nna, KBC a kasa hku nna gaw, KBC ningbaw, Rev. Lalawk Yung Hkawng, KBC amu madu, Rev. Dr. Hkalam Samson, Rev. Dr. Saga Hkyen Naw, Rev. Hpa Wung Gun Tang ni sa du bawngban lawm sai lam chye lu ai. KBC hku nna tang shawn ai hte maren, Yangon MBC wang kaw KBC rung lakying gaw gap na matu, pe 68 re lamu ga hta, htap 6 re rung nta hpe akyu du hku gaw gap nna, htap 3 hpe gaw MBC ni, htap 3 hpe gaw KBC rung lakying hku jai lang sa wa na matu, myit hkrum dawdan dat ya sai lam chye lu ai. Dai hpawng hta, 2017 ning January 11 ya kaw nna, 15 ya laman, Kaya mung, Loikaw mare kaw galaw ai MBC zuphpawng gaw, myit hkrum dawdan da ai hte maren, February 5 ya shani na laban hta, Myen mung ting na hkalup hpung ni lusha gam akyu hpyi let hta shinggyin da ai alu hpe mung ap ya sai lam chye lu ai. Lu hta shagun ai alu yawng gaw, KBC n lawm ai sha, buga hpung 74 kaw na alu lap sen 317 re ai lam shiga na lu ga ai. KBC rung magam gun ni a atsam shajat sharin hpawng shiga. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap hte wuhpung wuhpawng ni hpe rung hpaji hkan sharin ya ai Pep Myanmar ni woi awn ai KBC Ginjaw rung staff ni a atsam shajat sharin hpawng hpe June 19 kaw nna 22 ya laman, KBC Ginjaw rung kaw galaw lai wa sai. Dai sharin hpawng hta, wuhpung wuhpawng hkrang garan ai hpaji, hparan hpareng hpaji, atsam shajat ai hpaji, shabri shabrai hte seng ai hpaji, myit masa hpaji, amawn asam laikyang hpaji lam ni hte seng ai lawng lam ni hpe, sara sara num ni marai sanit sharin ya ma ai rai nna, KBC Ginjaw rung staff marai 21 sharin hkam la lu sai lam, shiga na lu ga ai. Ningja sharawt wunli jaw akyu hpyi hpawng shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap hku nna woi awn ai hte, Rili ginra kaw lungseng sut hpaga ga nga ai hpung masha ni a ningja sharawt wunli jaw akyu hpyi hpawng lamang hpe, June 21 ya shani Rili mare na lusha seng kaba langai kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai hpawng hta KBC kaw na Rev. Mading Hkaw Bawm hte Sara Lasi Htang Wa sa du woi awn ma ai lam, sut hpaga ga ai hpung masha ni marai 240 jan sa du kyu hpyi hkam la ma ai lam, shiga na lu ga ai. Jinghpaw mung hkringmang daju, Manmaw ginwang rung de sa du ai shiga. Jinghpaw mung hkringmang daju, Duwa Dr. Hkyet Awng, Jinghpaw mung tara agyi daju, Duwa Nhkang Tu Ja hte lit nga ai hkringmang dap hkringmang nkau mi gaw, June 20 ya shani, Manmaw ginwang ginjaw rung de du sa nna, ginwang ningbaw amu madu ni, hpung woi nkau mi, ginwang rung magam gun ni hte sa du hkrum shaga ma ai lam chye lu ga ai. Hkrum tsup ai ten hta Manmaw ginwang amu madu, Rev. Lazum Htun Nawng hku nna, hkalum ga hte shachyen shaga ai lam tsun, ginwang ningbaw Rev. Dashi Aung Dun hku nna, ginwang a sasana bungli lam ni hpe kadun ai hku tsun dan lai wa sai. Ginwang ningbaw hku nna, ginwang a sasana magam bungli kadun tsun dan ai hta, nawku hpung ni galaw ai magam bungli ni gaw, mungdan asuya hpe karum madi shadaw ai bungli ni re lam, pat jasan bungli gaw mung shawa yawng n galaw n mai bungli re majaw, galaw ai re lam ni tsun dan sai lam chye lu ai. Jahpawt hkying 8 ten hta hkringmang daju hte manang ni gaw Robert Sasana Wang IDP camp de sa du nna n-gu buk hkun kumhpa jaw da ai lam, hkringmang daju hku nna IDP ni hpe n-gun jaw ga tsun ai lam hta, n kam byin tim byin wa sai prat masa re majaw, nu wa ni grai naw hkam sharang n-gun da ting nga na lam, asuya hku nna mung mai byin ai daram shakut shaja nga ai lam, aten langai mi hta ngwipyaw simsa mat wa na hpe myit mada let akyu hpyi nga na lam ni hpe, Jinghpaw ga hku hte Myen ga hku nna tsun n-gun jaw lai wa sai. Matut nna, hkringmang daju hte manang ni gaw, Manje buga hpung de mung sa du nna, hpung woi ni, hpyen yen dabang lit hkam ni hte mung sa du hkrum shaga ma ai lam chye lu ai. Shani ka-ang ten hta gaw, Dai shani Manmaw htawng kaw na pru wa ai Puta-u de na ramma ni marai 48 hpe Asura rung kaba kaw sa du hkalum shakram la ai lam mung galaw lai wa sai lam, Manmaw ginwang amu madu shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Puta-u ramma marai 48, Manmaw htawng kaw na lawt wa sai shiga. 2016 ning Oktoba 11 ya shani, Loi Je hte Zinlum gate kaw rim hkrum ai Puta-u ramma marai 49 kaw na, marai 48 gaw June 21 ya shani, Manmaw htawng kaw na lawt pru wa ai lam chye lu ai. Marai 49 kaw na mahpang brang shawng hpe gaw htawng sanit ning jahkrat kau dat sai lam, dai mabyin hte matut nna Puta-u kaw na bai rim la ai hpungtau sara Lawaw Bawk Naw hte salang Wa Yaw Ta Yen hpe gaw, pungma 72 hte tara jawan nna matut jep sagawn nga ma ai lam chye lu ai. Lawt pru wa ai hpunau ni gaw, Sengtu, Mungmyit, Tuja, Nangse Hpung San, Hpungshin Hting, Zau Htoi, Shamu Zau Mai, Shaloi Hpung Bai, Nme La Ring, Htinnan Sut Zau Ring, Nnan Hpung Awng, Nngan Brang Nu, Nagu Chin Awng, Madau Hkum Ring, Hpungmawk Hkaw San, Jali Seng, Hka Hpung Bai, Dinghkawng Ring Seng, La Raw, Nhpung Tu Lum, Marat Seng Awng, Nhtung Hka Awng Bai, Mada Hpung Ring Awng, Dinghkang Hkawk, Hkaw Hting Hpung Sai, Madau Hkun Ring Be, Ajun Shin Sai, Lukchying Hting Sai, Hpauna Munggawn, Du Ngwi Hpung Ram, Badang, Hpungshin, Htingsan, Gamsan, Zau Awng, Brang Nan, Nangshu Hpung Awng, Salang Lukje Hpung Sai, Nggi Tu Ja, Nmai Zau Lai, Kawja Meri, Dakaw Zi Ram, Htingse Me Ram San, Htingse Chan Hpe, Nnang Nang Htoi, Htinglat Zami Ram, Yaku, Achun Shin Sai ni rai ma ai lam chye lu ga ai. Lawt pru wa ai hpunau ni marai 48 hpe Manmaw buga hpung ni hkap tau hkalum daw jau nna, 22 ya shana de hkying 4 ten hta Robert masat nawku htingnu kaw chyeju shakawn kyu hpyi hpawng galaw ma ai lam, Manmaw ginwang amu madu Rev. Lazum Htunn Nawng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Myitkyina ginwang CBTE sharin hpawng shiga. Myitkyina ginwang Hkristan hpaji magam dap ni woi awn ai hte, buga hpung chyum sharin masing CBTE sharin hpawng hpe June 19 ya kaw nna 27 ya laman, Htoi San buga hpung hta galaw nga ma ai lam, sharin hpawng hta buga hpung 22 kaw na sara sara num ni marai 23 sa du shang lawm ma ai lam, sharin shara hku nna KBC hpung shara hpaw awn Rev. Lashi La Ja hku nna sharin ya nga ai lam shiga na lu ga ai. Kengtawng ginwang pat jasan shiga. Kengtawng ginwang pat jasan komiti hpe myit hte kyang lailen gaw sharawt komiti ngu shamying nna, ginwang ningbaw Rev. Sumlut David hpe hpaw awn lit shatsam dat sai lam, hpaw awn wa hte komiti ni rai nga ai hpungtau Nang Zing Ji Nawng, hpungtau sara num Mahaw Esta ni marai masum gaw, 2017 May 27 ya shani kaw nna, June 16 ya shani du hkra, buga hpung shagu de du kawan hkaw tsun sakse hkam ai lam ni galaw lai wa sai lam shiga na lu ga ai. Manmaw ginwang ramma shiga. Manmaw ginwang ramma komiti kaw na woi awn let, 2016-17 jawng lung ladaw hta sangshi sanpoi hpe awng dang la lu sai ramma ni a manga lang na daksu shachyen sharin hpawng hpe, June 19 ya kaw nna 23 ya laman, ginwang rung, Ninhtan Hpung latsa ninghpring masat htingnu hta ramma 150 jan hte galaw nga ma ai lam, sharin shara sara num ni gaw, Rev. Nhkum Hkun San Awng, Sara Gareng Brang Shawng, Sara num Lazum Hkawn Tawng, Sara num Labang Shakoi ni sharin ya nga ai lam, mungna gyit hkai dap hpaw awn, Sara Gareng Htoi Awng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Mungmau ginwang, lamu ga jarik sasana, magam gun ni a hkrum tsup bawng ban sharin hpawng shiga. Mungmau ginwang hku nna, woi awn galaw ai Miwa hkran lamu ga jarik sasana, magam gun ni a hkrum tsup sharin bawng ban hpawng hpe, June shata 19 hte 20 ya laman, Miwa mung, Mangshi ginwang, Sichuan buga, Bangbut mare kaw galaw lai wa sai. Dai hpawng hta, Rili ginwang, Lungchawn ginwang, Lenghaw ginwang, Mangshi ginwang ni kaw na magam gun ni marai 40 sa du lawm ma ai lam, Mungmau ginwang ningtau amu madu, Rev. Sumlut Brang San shiga jaw ai hku nna, na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen mungna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.